La connexion Oh my god. Oh my god. I can't say anything. إلا وش حنقولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله. Oh my god. Bon. وين حبست الحكماء l'essentiel comme j'ai déjà dit le fond والاخرى يكون donc le liquide يكون en bas et le gaz يكون en haut pour affirmer le diagnostic évoqué sur les données cliniques et pour préciser le siège نستخدموا l'abdomen sans préparation باش نشوفوا pour localiser est-ce que c'est une occlusion haute ou la occlusion basse ou scanner abdominal le scanner pour définir le mécanisme est-ce que sur bride là كنشفيتو في التصويره voilà شوفوا معايا مليح لهنايا شوفوا باغ كيل ميكانيزم شوفوا هنايا مثلا سا سي اغني سي اون اغني مثلا لوتر ايماج مثلا هاديه مثلا هنا تي دي ام باش نشوفوا الميكانيزم سا سي اون بريد فوالا هنايا مثلا فوالا هنايا مثلا سي فولفولوس دونك تي دي ام نشوفوا الميكانيزم اسكو فولفولوس اسكو بريد اسكو اغني والتي دي والابدومين سون بريباراسيون باش نشوفوا اسكو comment dirais-je est-ce que voilà هنايا مثلا est-ce que comment dirais-je voilà voilà est-ce que intestinal donc haut ou là est-ce que colique donc haute ou là basse et voilà donc هنايا باش تفهموا برك علاه درنا l'abdomen sans préparation j'ai dit باش نشوفوا occlusion haute pardon la basse ou scanner abdominal pour localiser ou bien pour préciser le mécanisme. Est-ce que sur bride, est-ce que hernie, est-ce que volvulus et ainsi de suite. Le malade est hospitalisé. Un bilan biologique initial montre des globules blancs 11 000 par millimètre cube, c'est ma hyperleucocytose. Une hémoglobine à 12 grammes par décilitre, très bien, c'est ma anémie. Une natrémie 130 milli équivalent par litre, rien normalement la natrémie 135 jusqu'à 145 normalement. Donc, hyponatrémie. Une kaliémie 3 كاليمي ديروا في بالكم بلي لا كاليمي شوفوا تنقص شويه ولا تزيد شويه سي غراف فهمتوني لا كاليمي دونك لا كاليمي نورمالمون دو 3 et demi à 5 هنايا هابطه شويه اوكي quelles sont les mesures à entreprendre en urgence rééquilibration hydroélectrolytique et j'ai dit pourquoi parce qu'il y a la présence d'une déshydratation donc automatiquement déroule la rééquilibration hydroélectrolytique وتشفاو l'abord les deux abords donc عندنا abord veineux central et périphérique ok aspiration gastrique قلنا باش نعاونوا les l'intestin ok باش ما يبقاش chargé ok نعاونوه ça c'est l'aspiration gastrique par une sonde nasogastrique ونعاونوا قلت لكم من فوق en haut et en bas par la sonde rectale mise en place d'une sonde rectale ok اللي كنشفيتو قلت لكم لهنا voilà c'est ça قلت لكم aspiration gastro-duodénale باش نعاونوا هذيك لا شارج قلت لكم بلي تكون كاينه لا شارج comme en fait réflexion comme un réflexe شي صرا يزيد la sécrétion وهذيك la sécrétion رايحه تروح dans le mauvais sens تزيد هذاك la surcharge donc de préférence نديروا une aspiration gastro-duodénale par une sonde nasogastrique mise en place pardon de deux voies veineuses قلنا باش نديروا la réhydratation le remplissage mise en place d'une sonde urinaire باش نشوفوا est-ce qu'il y a une insuffisance rénale ou non mise en place d'une sonde rectale قلنا نحيو la surcharge من الفوقه ومن اونو et en bas mise en d'une antibiothérapie وقلت لكم بلي l'antibiothérapie ما نمدوهاش هكذاك جي دي لازم كي تعود كاين سيني دو شوك كي تعود كاينه باغ اكزومبل عنده سخانه ولا متفاهمين دونك نخافوا ان شوك سيبتيك فقط ما نديروهاش antibiothérapie à large spectre direct donc pour la transfusion sanguine non parce que l'hémoglobine diallo c'est à 12 rééquilibration hydroélectrolytique pardon aspiration gastrique et en fait mise en place d'une sonde rectale donc les deux voilà pour diminuer la surcharge voilà c'est ça donc aide le patient donc la rectoragie la douleur c'est ça les signes qui disent en faveur d'un syndrome occlusif c'est la douleur abdominale les vomissements l'arrêt des gaz le ballonnement abdominal donc بما انه عنده sous forme de ballon asymétrique surtout hein, les orifices herniaires راهم libres l'ampoule rectale diallo livide voilà donc c'est beaucoup plus un volvulus du côlon pelvien تفهمين وبالون asymétrique عليها ما قلناش ان إليوس بيليير اوكي ما خفنا الماكرو هذه باغ اكزومبل زعما عدات ولا نو
L'obstruction, c'est par quel mécanisme? Ça par une strangulation. وشنو هما les éléments sémiologiques اللي يقولوا لنا بلي راهي confirment notre hypothèse, c'est le tympanisme rénitant immobile. Pour affirmer les deux examens paracliniques, c'est quoi? C'est la radiographie, c'est l'ASP debout de face, jeu de gravité, scanner abdominal. Qu'est-ce qu'on peut faire pour notre patient? Rééquilibration hydroélectrolyse, parce que j'ai dit que l'occlusion intestinale peut provoquer une déshydratation, et quand on dit déshydratation et ainsi de suite, déshydratation, que ce soit intracellulaire, extracellulaire, les vomissements aussi, ok, les vomissements, كذلك يديروا la déshydratation, donc rééquilibration hydroélectrolytique, voilà, parce qu'il y a une hyponatrémie légère, hypokaliémie, aspiration gastrique pour lever la surcharge, ok, antibiothérapie à large spectre, jamais d'emblée parce qu'il ne présente pas des signes de choc, surtout septique, mais cache la fièvre, ok. Mise en place d'une sonde rectale, j'ai dit, pour diminuer la surcharge. Transfusion sanguine, il ne présente pas une anémie, donc il est à 12 grammes par décilitre. Donc c'est tout à fait normal. J'espère que j'étais claire. Est-ce que vous avez des questions concernant notre cours d'aujourd'hui? La connexion parce que je suis très fatiguée. Vraiment, c'est fatigant d'entrer, de sortir, d'arrêter. Donc ça, c'est notre connexion en Algérie quand même. المهم الحمد لله على كل حال. Est-ce que vous avez des questions الحكماء ou non? Est-ce que vous avez des questions pour terminer? Alors, هيا الحكماء، هيا الحكيمتان اللتان، هيا الحكماء. Vous n'avez pas des questions concernant notre cours. قلت لكم ما كاش أسئلة غبية. الإنسان الذي يسأل هو إنسان ذكي جدا. أوكي، لو لم يتساءل نيوتن لما اكتشف قانون الجاذبية. هيا أسئلة. اغتنموا الفرصة. أوكي، je vais vous donner un temps de 5 minutes. Alors, راهي العشرة غير ربع دراج. Alors, est-ce que vous avez des questions الحكماء? Est-ce que vous avez des questions? Est-ce que avez-vous des questions? Avez-vous des questions ou non? هل لديكم أسئلة أو لا؟ J'espère que le cas clinique علمتكم كيفاش تريزونيو. اوكي، هذاك التحليل، اوكي، نتحلوا كيفاش اعراض، تتخيلوا هذيك الكا كلينيك. قلت لكم هزوا التصويره هذه، اوكي، التصويره هذه هزوها تحلوا بها لي كا كلينيك اذا جاتكم اوكلوزيون، متفاهمين؟ هزوها تحطوا هكا وقبل لا تبداو، لا كان شكيتوا في اوكلوزيون مقبل كيقول لكم غير الى اخره، تهزوا هذه اوبستركسيون، تحطوا اوبتوراسيون، عندنا كونكريسيون بريدلاج، من بعد نروحو سترونغولاسيون، فولفولوس. شوفوا الفولفولوس وسخايلو، تشفاو الفولفولوس ديما سخايلو التصويره هاديه. اوكي، بالون، ان بالون اسيمتريك. ومن بعد تروحوا فوالا، تروحوا لي الانفاجيناسيون. جي دي تيري سورتو في لي زونتيسيدون تاع الباسيون تلقاو بلي داير ديجا عمليات جراحيه، متفاهمين؟ تري بيان. الوغ اسكو كاينين أسئلة؟ هل هناك أسئلة أم لا؟ هل هناك أسئلة ولا je vais conclure. Alors, je vais arrêter la vidéo. إن شاء الله تكونوا فهمتوا الحكماء. جي لا غالب راكم تعرفوا المشكل تاع لا كونيكسيون، وديما اشاك فوا كي ندير كا كلينيك ولا ان فيت جو دير كي ندير لي كور يتعبوني فريمون صح باش راني ندخل نخرج اي راكم تعرفوا أهل مكة أدرى بشعابها. Donc, هل ما كانش des questions pour conclure؟ Très bien. وصلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. دمتم في أمان الله تعالى ورعايته وحفظه الحكماء إن شاء الله. إلى مزيد إن شاء الله سوف أحاول أن أقوم بدروس أخرى بإذن الله تعالى. دمتم في أمان الله تعالى ورعايته وحفظه. سلام.